Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Harapan kita tatkala mengadakan peringatan Maulid pada malam hari ini, mudah-mudahan apa yang dikatakan ulama terdahulu seperti Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ma min baitin," kata beliau, tidak ada daripada satu rumah, au masjidin, atau masjid dan sejenisnya, au mahallatin, atau tempat biasa seperti pondok, majelis, sekolah, madrasah, kantor, pasar, dan lain-lain, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa, melainkan haffatil malaikatu dzalikal bait awil masjida awil mahallata, melainkan malaikat kumpul di mana di tempat dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa malaikat berkumpulan? Ini yang kita harap. Wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan, malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Salawat bermakna al-istighfaru lahum, malaikat memintakan ampun bagi yang memiliki itu tempat. Kalau maulidnya diadakan di rumah, nang ampun rumah sarumahan dapat ampunan, dipintakan ampun oleh malaikat. Maulidnya di masjid, nang ampun masjid, dipintakan ampun sabarataan oleh malaikat. Nah, siapa ampunnya masjid nih? Ampun siapa masjid nih? Pun kaum nyaman sorangan. Ampun orang banyak. Siapa na umpat andil dalam pembangunan ini masjid dan meneruskan memakmurkan ini masjid, ini termasuk ampunnya masjid. Maka tatkala di sini dibacakan maulid, maka nang ikut andil itu tadi dipintakan ampun oleh malaikat. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan, dan Allah Ta'ala meratakan rahmat dan keridhaannya kepada mereka-mereka yang terkait di dalam acara maulid tersebut. Nah, inilah yang kita harapkan. Mudahan artinya maulid yang kita gawi malam hari ini mendapatkan apa yang dikatakan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti tadi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah, tatkala hati seorang muslim mengungkapkan rasa gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, ini menjadi wasilah, ini menjadi perantaraan, ini menjadi bekal kepada si pemiliknya untuk mendapatkan kehidupan bahagia dunia sampai akhirat. Tatkala dalam hati kita ada rasa himung, arai, gembira dengan lahirnya Rasulullah, maka ini menjadi salah satu tiket, salah satu perantara jembatan supaya kita kawa dapat bahagia dunia sampai akhirat. Kan kita ini pasti hendak bahagia dunia sampai akhirat. Adalah nambah cita-cita hendak melarat hidup. Ada pasti hendak bahagia berdaan. Dan hendak melarat hidup, kau hendak orang miskin. Parlo, aku jadi kau miskin. Pasti ada jawabannya karena hendak. Nah, kalau hendak bahagia dunia sampai akhirat, ada kuncinya. Ada kunci rahasianya supaya kita kawa bahagia dunia sampai akhirat. Maka malam hari ini ulun akan membahaskan seputar itu. Dan berkaitan dengan maulid itu ada beberapa buting. Nah, di sini mengenai kunci kebahagiaan ini dikatakan oleh seorang wali besar, seorang wali yang dimiliki oleh negara kita Indonesia. Indonesia ini Masya Allah negara yang banyak memiliki wali-wali, bahkan pangkat walinya kada tanggung-tanggung. Indonesia banyak memiliki wali yang pangkatnya kutub di hadapan Allah, kada tanggung-tanggung Indonesia ini. Nah, di Indonesia pernah hidup seorang wali kelahiran Hadramaut, tapi beliau hijrah ke Indonesia, berdakwah di Indonesia dan wafat pun di Indonesia. Beliau wafatnya kurang lebih tahun 1999. Beliau ialah Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas, Condet, Jakarta. Beliau ini hidup sejaman dengan Habib Soleh Tanggul, hidup sejaman dengan Habib Hussein Brani dan lain-lain kawan beliau. Banyak kawan-kawan hidup.
Nah, beliau ini sebenarnya terlebih dulu kita mengkaji bagaimana sosok yang mengatakan ini. Yang mengatakan kunci kebahagiaan dunia akhirat ini apa-apa. Karena dulu kita mengambil kata-kata sidin, kita kaji orangnya dulu. Karena kan kada yakin si Papang Guru itu aja. Kaji dulu sejarah orangnya kayak apa. Nah, beliau Habib Omar bin Hud Al-Attas ini di dalam dakwah beliau sangat ikhlas. Dan beliau memiliki ciri khasnya beliau dalam berdakwah, dalam berpakaian. Pakaian beliau sederhana. Beliau alimnya luar biasa, tapi tidak pernah memakai imamah. Beliau kada pernah pakai imamah. Jadi kopiahnya kopiah lonjong aja. Kopiah lonjong berwarna putih, berselendang di bahu, cukup. Itu pakaian beliau. Terserahlah, masing-masing ulama memiliki arti tersendiri. Ada ulama yang mau pakai imamah, ada nang kada, itu masing-masing ada alasan dari mereka. Dan kita orang awam kada perlu jo mau ungkit-ungkit. Terserah hai guru tuh nak kayak apa keputungannya, jangan betilanjang acara mah. Betilanjang luput ngarannya. Mereka masjid gue nak ada tuh luput ngarannya. Amunnya ulama wajar aja penampilannya, ayo tarusakan Nah, sidin ini banyak keramat-keramat beliau dicatat di dalam manakib-manakibnya. Di antaranya karamat sidin itu disebut bahwa Habib Omar bin Hud Al-Attas ini pernah satu hari didatangi oleh tamu 2 buah motor bis. Anggap aja orangnya 60, 2 buah bis gonal. Sabarataan nang datang ini diberi minum oleh Habib Omar Al-Attas cukup dengan banyu sacirat. Sacirat di banyunya kada ada lagi mengambil kapadu dada. Sacirat itu cukup untuk orang 60. Semuanya minum dia. Tapi sacirat cukup. Menurut akal kada mungkin. Banyu sacirat orang datang uyuh ada harapan mayo. Bung kita datang di Baru, datang di Padang, datang di Kabun. Sacirat tuh setengah cirat seorang aja sorangan. Itu mau orang lapah, ini orang datang ziarah lapah disuruh ngisidin banyu. Sacirat cukup untuk orang 2 buah motor bis. Ini karomat ngarannya. Ini karomat. Kada na iincaan gini bujuran karamatnya. Nah, bujuran kada incaan kada. Arti lo keincaan. Incaan tuh palsu bisa kita. Bukan karomat palsu, karomat bujuran gini. Banyu nang sedikit cukup untuk orang 60. Beberkat berarti banyunya. Itu karomat ngarannya. Nah, kalau kita nang kitab lamun hendak baaruhan, misalnya pangantinan, maulitan, haulan, amun hendak makanan itu cukupan, ditiupakan ayat kursi ke dalam makanan itu. Boleh ditiup langsung pakai muntung atau ditiup di banyu, dipercikkan banyu tadi ke makanan-makanan yang akan disuguhkan kepada tamu-tamu. Itu insya Allah jar ulama cukup berkat ayat kursi. Kalau orang tuha bahari bapi tua, orang tuha bahari mun hendak cukupan makanan itu gesan aruhan ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Nah, yakinakan jesirin hibak. Dia bila dengar hibak tuh yakinakan hibak terus. Itulah orang bahari. Orang bahari itu ilmunya terbatas, pian. Ilmu orang bahari itu terbatas. Terbatas, tapi keyakinannya kayak gunung. Bujur ilmu sehujung kuku, tapi keyakinan kayak gunung. Itu orang bahari. Memaknai Al-Quran bila tak dengar hibak-hibak. Maknanya, jadi bila dilapayakan ke makanan ada hibak tadi, hibak tuh bang, ayo beritaan. Ada orang bahari nyamannya leh, orang bahari itu. Suah lebih dengar orang bahari operasi. Nah, zaman kai suah lah operasi lah. Dia tak dengar operasi situ bahari. Kenapa maka kada tak dengar ya? Alat operasinya ada. Zaman bahari kan ada orang bawa operasi. Kenapa? Orang bahari harat keyakinannya palungsur baranak itu harat. Keyakinan orang bahari itu pian. Bujur ilmu hujungku sehujung kuku tapi keyakinan kayak gunung. Wah ini bahari mbari orang palungsur baranak kayak ini bacanya. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air.
La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ampun arwah nini. Arwah nini itu bilang bari orang palungsur beranak kada dana operasinya berataan normal beranak. Kayak itu aja bacaannya. Arwah nini bahari ijazahkan sidin ke ulun tapi ulun kada makai. Mapa juga makai lain jurusan. Seorang jurusan mengaji kitab mau lah makai nang kayak itu paninian wajar makai kayak itu sidin kada sekolah sidin berhujung keyakinannya mau seorang berkitab Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu kan tuntunan dalam kitab. Nah mun seorang berkitab makai beturang bahari bisa kada kana jalurnya lain. Nah apalagi pian lain pada nini ulun ada nang ganjil lagi bacaan itu bubuhan kai-kai nang tukang barinya. Cuma lain kayak ulun, kayak urang. Bacaannya gini. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luwang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiupakan sidin. Kada ada operasinya. Waras sangkalang sangkaling bacaannya. Coba buhan pian tes sangkalang sangkaling. Tata pembebalah para turang keyakinannya lah kada sama lah orang bahari. Nah, orang bahari pian kayak itu masya Allah lah luar biasa orang bahari. Jadi ulun apa namanya orang bakisah bahari kami jurang zaman Belanda zaman penjajahan kita kada ada bisnis senjata. Ulun percaya apa namanya datu nini kita kada bersenjata senjata seadanya tapi orang turun bepuku awak taguh bacaannya jaga pang karena warakul huwallahu ahad ujungnya tahan dipukul tahan dipahat. Ada lah makna kul huwallahu ahad kayak itu. Makna kul huwallahu ahad katakan wahai Muhammad Tuhan itu satu kan kayak itu. Katakan jarumah Tuhan itu satu. Itu adalah kalau lagunya tuh. Nah kul huwallahu ahad kan maknanya kayak itu kada nyambung tapi asal ada huruf kayak huruf T-nya di ujung sambung aja tahan dipukul tahan dipahat turun. Kada apa-apa Belanda nimbak hadangi sidin Maryam Belanda tawakan buhannya orang bahari kita wah ini wanila mahadang Maryam paling Maryam Belinda wanita dihadangi Maryam orang Belanda itu di mahadang orang bahari keyakinan lah masya Allah orang bahari itu. Nah kayak itu jadi orang tuha mau hendak hibak makanan tuh hendak cukupan ma indakum yamfadu wa ma indallahi baq. Itu bacaannya ada di juz 14 surah Ar-Ra'd mun kada salah. Surah Ar-Ra'd cari sampai 30 juz ada tuh tetamu tuh. Juz 14 rasanya andakannya. Insyaallah kada salah itu surah Ar-Ra'd cuma ayatnya ulun kada ingat. Nah ini Habib Umar bin Hud Al-Attas banyu sacirat cukup untuk orang 60. Ada lagi karomat sidin menobatkan ahli judi dengan karomat beliau. Ceritanya orang nih ngerti lah nih Mbak Buntut. Arisan Hong Kong. Nang anu togel. Nah, togel. Cuma si lalaki ini hari-hari ini Mbak Buntut kada suah kana. Luput aja terus. Mau rupanya aku lijar supaya tarasai juga datangi Habib aja dah. Habib ini kasyaf orangnya. Pasti tahu berapa angka keluar malam ini. Ini dasar nusia kada belempu nang ada nih. Nusia kada belempu ning aleh pian. Aja tahu di Habib dah tahu di tuan guru tatap ditakuni nomor buntut. Jakaba takon mun orang gila ya ku kurang tambah. Sama pada gila ngarannya. Neng ini tuan guru ditakoni Habib pulang. Dasar kada belempu nusia. Arti kada belempu itu ya kadep. Kada tahu urusan ranjah terus orang ini. Dasar datanginya Habib Umar nih. Assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Apa kabar? Hendak curhat. Curhat apa ya Habib? Ulun nih bipem nih Mbak Buntut kada suah kana. Tolong berikan nomor togel supaya ulun malam esok kena masang togelnya. Oh iya kah jar Habib. Ngarannya Habib nih sifatnya rahmatan lil alamin. Kada hendak menyakiti umat Nabi Muhammad, tetap santun menerimanya. Padahal kada belempu tak. Pulang, saya kancingi lawang. Ini minta maaf lah orang Kalwani mahnu tasilahu, mahnu baulun, mahnu bako. Maklumi aja. Jadi bukan ulun berarti kada menghormati nan Tuhan, cuma dasar ilah tasilahu. Mahnu baulun, mahnu bako. Itu tuh pangdahnya kemahiran. Kemahiran lain bukan pian sini ulun betatarusan. Mun kami di sana aku tuh bang rancang.
makin di tambilahan kau juga tambilahan. Jangan dikira tambilahan tuh Sumatera. Anda kan di Sumatera, orangnya keluar juga berteen. Ngapai pahabereun? Enjeh jeung pak kau aja, eta nama. Tang bener kau aja. Betamuan tuh kayak orang da bakal hae. Orang keluar tuh kayak itu suara nyari-nyari. Kemana tulak aja. Modelnya kayak da bakal hae. Aku udah kesana aja. Apa aja? Modelnya bakal hae, Bang. Ada kayak bukan rantau ini masih santun lagi. Hendak kemana pian? Kan masih kayak itu. Udah keluar kemana? Udah bakal hae, Bang. Nah, harap dimaklumi gitu nah, bukan berarti artinya silahu ilat ngalih hitane dasar bisa tasilahu gitu nah. Sama kita berbahasa Indonesia tuh satu tomat layau ke bahasa Banjar pulangnya tasilahu tadi Bang. Mahir bahasa Banjar dipakai berbahasa Indonesia satu mat je bujur tasilahu tak. Baya betamuan orang Jawa pina musteha bepandiran. Mas dari mana Mas? Ya saya dari Garut Mas. Oh Garut itu Jawa Barat ya Mas? Iya. Kok Mas tahu? Iya saya sekolah kok dulu. Nah, saya tahu kalau Garut itu di provinsi Jawa Barat. Ya salam kenal ya Mas ya. Salam kenal. Saya dari Banu Halat. Nah, salam kenal ya Mas ya. Iya. Ya orang Jawa tadi. Nanti Mas ya kalau ketemu saya di jalan dimanapun rawa-rawa ya. Bingung orang Jawa biar. Apa aja orang Jawa gini? Rawa-rawa itu tempat kerbau berenang itu ya Mas, orang Jawa. Mana orang Jawa mengerti rawa-rawa? Ya itu panggitan dah bila bepandir bahasa Indonesia satu mat jebujur layau. Ya gitu Bang dah. Oh rawa-rawa itu Mas bahasa Indonesianya disapa. Oh gitu ya Mas. Saya kira tempat kerbau berenang itu. Iya Mas nanti kalau ketemu di jalan ya nanti disapa ditegur ya. Iya Mas ya. Baya bertamuan di jalan. Kok Mas ada lagi di sini? Oh, orang Jawa. Oh, cepat sekali datang aja ke sini. Iya, Mas saya ini kan hafal jalan di sini banyak jalan, di sini banyak. Saya hafal jalan Mahantas, Mas. Mana orang Jawa ngerti Mahantas? Mahantas itu bahasa kita. Ngaleha. Mahantas, jadi mesti Mahantas nganga orang Jawa denger Mahantas. Mahantas itu kan jalan pintas kan gitu. Cuma ya kadang tahu lagi bahasa Indonesianya lo minik kayak Pak Mahantas jar. Keluar aslinya tuh. Ada kalau dibuang dasar asli orang Banjar lu ada layau tasilahu. Keluar teh bahno bolon kena layau tak aku tuh pulang pandir. Diharap maklum aja. Nah jadi si lalaki ini datang kepada Habib tadi. Lalu si lalaki ini diberi nomor oleh Habib 4 angka langsung 4 angkanya. Ini mon kan abang ukut nih duitnya banyak 4 angka langsung ini angkanya kan Habib memberi. Wah terima kasih Bib angkanya. Ingat ya Habib bilanya kena malam ini duitnya ndak boleh dibelanjakan langsung. Oh kenapa Bib? Kesini dulu ndak boleh dibelanjakan 1 rupiah pun kamu ndak boleh belanja. Bawa uangnya semuanya ke sini. Oh siap Bib yang penting kena. Itulah kalau dimbak buntut kan babaya maghrib pengumuman. Ya biasanya bah maghrib pengumuman buntut tak. Ya, buah ini kan di HP pengumumannya di HP. Itu biasanya bila imbah maghrib sibuk udah bertiga berempat HP aja dihadangi. Itu patut dicurigai. Tapi muha-muha tertentu juga Bang. Muha-muha pembuntutan juga tak. Kadang pembuntutan nak wajar dicurigai. Nah pengumuman keluar 4 angkanya. Misalnya 8679 angkanya misalnya kan. Wah hebat angka Habib nih. Menang saya malam ini. Singkat cerita dapat duit 1 kantong kresek. Banyak 50 ribuan sekantongan. Wah berjalan gen lain inggangannya. Duit banyak lah kayak Pak. Duit banyak nih Anda. Ingat Papa dah Habib tadi bila kana bawa duitnya kepada Habib. Langsung aja bawa ke rumah Habib. Assalamualaikum Bib. Nih kena malam hari ini. Iya Jesiden. Sini uangnya semuanya. Dibukakannya duit tadi khadam Jesiden. Ambilkan baskom. Oh bingung apa hubungannya duit lawan baskom? Jaka duit lawan tas nyambung. Hendak dibuat ke tas ngarannya kan. Ini duit lawan iimbiran. Baskom tuh iimbiran lah oleh ngarannya. Iimbiran lah di sini orang nyambat. Baskom aja lah. Iimbiran kami nyambat. Nyalain ya bahasa kalwalan bahasa Banjar nih tak lain sedikit. Nang gesan mandi itu nambah buhan pian nyambat enggak. Gayong. Nah, wadah kami di Kalwa calong. Wadah kami di Kalwa calong.
calong maunya mana calong kota deja. Bila calong tuh berarti gayung gesan mandi calong. Namun kita calong mata mencalong ngarannya. Bahasa kalua calong tuh ya gayung gesan nimba nih calong ngarannya. Amun cumong lain lagi. Cumong tuh ya nang apa ngarannya wadah sabun weng. Bisa ulah orang besuhan tuh cumong kami nyambet. Ngaleh orang kalua ngarannya. Banyak isi bahasa. Hujan lebat apa bahasanya sini? Lebat je leh. Bahasa kalua kan ada manayuto. Nah, ngaleh dia tahu lah kepian. Bila hujan lebat manayuto arinya aja. Itu berarti lebat benar hujannya. Nah, tahu ada pian bahasa kalua manayuto. Jadi kawadiulah status kena bila hari hujan lebat manayuto. Apa aja kawan manayuto? Hujan lebat. Mana dapat ijazahnya? Guru Yanor ijazahnya. Ajas tokom. Unggulan juga dia. Itu bahasa kami gitu dah. Kembali ke kisah tadi. Lalu Habib tadi diambilkan khaddam baskom. Masukkan kata beliau uangnya ke dalam baskom. Dibuatnya bertaan. Duit itu dikacak oleh Habib. Terus dikacak beliau. Sambil sidin mengacak, duit itu berubah jadi darah. Seret keluaran darah, kacaki sidin lagi seret jadi darah, sampai duit satu kantong kresek semuanya berubah jadi darah segar. Ya Habib, kenapa duitnya berubah jadi darah? Inilah kata beliau hakikat uang judi. Hakikat uang judi itu makan ampun orang nang kalah seorang menaguk. Sakit hatinya orang lain seorang menaguk. Hakikat duit judi nang diharamkan Allah sama dengan darah. Darah itu najis masuk ke dalam muntung, masuk ke dalam parut, hukumnya haram. Itulah hakikat duit judi. Mulai hari itu lelaki tadi menangis, garung-garung hadapan Habib sampai minta pimpin batobat. Akhirnya inya bertobat, kada lagi main judi, kada lagi main togel, sampai inya meninggal dunia, kada suah lagi main togel. Nah, kita garis bawahi karomat sidin mau ubah duit judi jadi darah. Bukan tangan sembarangan deh, kalau mau ubah duit jadi darah. Mun ulun ngacak paling lunyak. Yalah, duit judi kah, duit berjualan kah, ulun kacak sama. Pada lunyak wara linak duitnya. Lunyak ngerti lah, lunyak lah. Nah dikacak-kacak ini lunyak nah ngarannya, nah lunyak. Nah lunyak ngarannya. Ramok, nah ramok. Nah paling itu lunyak. Nah amun sidin mengacak aja di darah. Itu karomat ngarannya. Nah inilah Habib Omar bin Hud Al-Attas. Nah sidin ini nang baucap kata beliau, mafatihus sa'adati fid dunya wal akhirati sittatun. Kunci bahagia dunia sampai akhirat ada 6. Ini pembahasan kita malam hari ini. Bila kada habis 6 kedampihan. Pokoknya bila kada habis 6 kedampihan. Ada sarah aja berapa kedampihan ke sarah. Ini setengah 11 bang dah. 6 kata sidin kunci bahagia. 1 beliau menyebut farhatul qulub bi maulidin nabiyil mahbub. Gembira hati menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini berkaitan dengan acara kita. Tatkala hati kita gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, ini menjadi wasilah, menjadi perantara kita dapat kunci untuk bahagia dunia sampai akhirat. Nah, tanyakan hati pian masing-masing. Arai kakada kapian lawan lahirnya Nabi. Bila hati pian to arai, berarti iman pian kuat. Iman pian kuat itu ciri pian dapat keberuntungan dunia sampai akhirat. Bahagia datang bulan Maulid. Bukan bahagianya tuh karena makan gratis, kada. Ini bahagia, kita bahagia aja belum mulut nih, nyaman panci begantung. Kada nangin tuh nah bahagianya. Kami bahari ya di pondok kayak itu nah bahari belum mulut nih 3 kali sehari saruan. Subuh, tengah hari, malam. Subuh, tengah hari, malam. Subuh, tengah hari, malam. Kita terus hari-hari. Bapaknya kulat begantung, kulat begantung aja. Panci begantung bekulat. Nah, panci begantung tuh benang lawa hibah. Kada pakai sebulanan. Macam-macam makanan tulak bulan Maulid ini. Kada nangin tuh nanti unting. Tapi tatkala dapat bulan Maulid kita gembira dengan lahirnya sang kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, malam hari ini bertepatan 12 Rabiul Awal 2021. Rasulullah dulu dilahirkan 12 Rabiul Awal 571 Masehi.
Sekarang 2021, berarti Rasulullah sudah dilahirkan 1450 tahun yang lalu. Hari ini, malam ini tepat ulang tahun Nabi yang ke 1450 tahun. Rasulullah ulang tahun malam ini. Rasulullah ulang tahun. Orang ada mahawal Nabi Muhammad. Orang ulang tahun Nabi Muhammad. Nang diperingati maulid miladnya Nabi Muhammad, kelahiran Nabi Muhammad. Kenapa? Rasulullah itu selalu hidup. Di mana dalilnya Rasulullah hidup? Kata Rasul, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Tidak ada daripada seseorang mengucap salam kepada aku melainkan Allah mengembalikan rohku. Untuk apa? Sampai aku menjawab salam inya. Nang mengirim salam lawan Nabi itu kada seikit nusianya. Setiap waktu di dunia ini balain-lain. Setiap waktu di dunia balain. Di sana malam, ada wadah kita malam, di lain siang. Ada nang parahatan siang, di lainnya malam. Di mana-mana lain-lain waktunya. Semuanya ada orang mengucap salam kepada Nabi Muhammad. Maka berarti Nabi itu hidup terus. Kada ada pematian Nabi. Marah orang madahkan mati kita kada. Orang sudah madahkan mati. Nah Rasulullah itu mati, udah dalam kubur mati ya sudah. Inya nyambe. Kita ada. Kita meyakini Rasulullah hidup. Hari ini ulang beliau yang ke 1450 tahun. Genap. Hari ini ulang tahun beliau ke 1450 tahun. Ini kan tradisi pian di sini acaraan 12 Rabiul Awal. Kalau di Pasuruan itu di tempatnya Habib Ja'far bin Syekhon yang sekarang diteruskan oleh Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Segaf, itu biasanya maulidnya jam 1 malam. Jadi jamaah ini datang sudah mulai banyak puluhan ribu manusia datang mulai habis isya, kumpul di masjid, kumpul di kubahnya Habib Ja'far bin Syekhon, di kubahnya Kiai Hamid Pasuruan kan. Maulidnya di situ. Maulidnya diawali baca Simtud Duror, rawinya kada ada liung-liungan, baca semuaan. Maulidnya jam 1 malam sampai mendekati adzan subuh hanya selesai. Ayo pian, itu tradisi malam wadah kita nih jam 1 dengan nawak pakai talo tambu. Apa aja sih kong halulong batangah malamanan. Inya lain adat, gitu kan? Ala adatu muhkamatun. Adat itu bisa jadi hukum. Karena di sana adatnya orang kayak itu santai aja orang. Pokoknya orang bila malam 12 Rabiul Awal jam 1 tuh orang baca maulid tuh orang kada bingung lagi. Kita sini lain adatnya kan lalu minek dengar orang pemulutan jam 1 ya mau hendak jawab yang gawi sorangan aja jangan bemek-mekan sorangan bapak bemek sorangan iyalah. Nah, jadi Sidin menyebut farhatul qulub, gembira hati dengan kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menjadi kunci kebahagiaan kita dunia sampai akhirat. Satu, itu sudah insyaallah kita dapatkan sudah berataan. Hati kita berataan nah hadir nih insyaallah senang dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada pang nang kada senang. Kalau pang sarik Nabi Muhammad lahir kadada. Tu orang kada beiman karena mun sarik Nabi lahir. Nah, yang kedua Sidin memadahkan bila hendak bahagia dunia sampai akhirat, kasratus salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak membaca solawat. Makin banyak bersolawat, makin dekat dengan kunci kebahagiaan. Berapa guru jumlahnya banyak? Dalam Maragil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah, itu disebut ngarannya banyak tuh 300. Ada pang nang memaknai 300 siang 300 malam, intinya 300 paling dikit itu bisa disebut banyak. Ke bawah pada 300 sedikit ngarannya. Jadi bisa pian mau ukur lagi pian sehari bersalawat berapa sehari. Menuruti ulama-ulama besar bahari mungkin kada kawa kita. Ulama-ulama dulu seperti contoh Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufik, pengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin. Itu beliau salawatnya sehari 25.000. Belum bacaan yang lain, baca la ilaha illallah 25.000, salawat 25.000, istighfarnya 25.000, tambah beliau tahajud 20 juz Al-Quran, duha 10 juz Al-Quran tiap hari. Orang bahari waktunya berkah. Kita wah ini kipik kadep arek. Berabah ano jenak mangaroh tabangun subuh arek. Kada karasaan saminggu bayar arisan pulang. Kada karasaan sabulan bayar karibit pulang.
kan gini kita wayah ini nasa tahun rasa sabulan, sabulan rasa seminggu, seminggu rasa sehari, sehari rasa sejam, sejam rasa sakijip mata. Ini pangdah mendekati kiamat sudah memang kayak itu sudah. Nah banyaki bersolawat, banyaki mengirim solawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW. Ayatnya masyhur, Allah Ta'ala mengkhitab, memerintah kepada orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai orang-orang yang beriman, salawat dan salamlah kalian kepada Nabi Muhammad SAW. Kirim salam kepada Nabi. Sebagaimana hadis na ulun sebut itu tadi, apabila kita mengucap salam kepada Nabi Muhammad, Nabi pasti menjawab salam kita. Nabi pinandu lawan kita. Nabi tahu lawan mama abah kita, berkat kita mengirim salam lawan sidin. Ayo, ini pentingnya kita mengirim salam. Makanya dikatakan ulama, anak yang hobi membaca kepada Nabi, mengirim salam kepada Nabi, itu dikatakan anak yang berbakti kepada orang tua. Kenapa maka disebut anak berbakti? Karena orang tuanya dikenal oleh Rasulullah berkat anaknya membaca salawat. Itu makanya anak umpat mulutan tuh arai. Kayak itu orang, ini anak tulak mulutan disarike. Ini jam ben malam begadang, nya begadang muji Rasulullah. Hakun pian anak begadang muji Rasulullah kah? Hakun begantung betrai kah? Dudukan di gardo bedong. Mana hakunnya dua? Hakunnya muji Rasulullah. Nyata seorang di hadapan Rasulullah terkenal juga berkat inya. Seorang guring di rumah Marino. Inya baca salawat tahu kuitan anu Rasulullah lawan seorang berkat anak seorang. Nan kayak itu jangan disariki. Banyak pun bisa nang harumbu. Anak naik lambat sedikit ya harumbu. Inya umpat nang baik dia kada apa-apa. Lain jika nang bahampas dunduman ke bahampas rimian di gardu itu kada jadi hasil ngarannya. Kada jadi hasil gitu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Sebagian di antara tanda orang Islam nang baik meninggalkan nang kada jadi hasil. Sepian me mongkor lagi. Termasuk kada jadi hasil aur malihati Facebook jaga wian. Malihati Instagram jaga wian. Itu kada jadi hasil ngarannya. Malihati itu nang ala kadarnya aja. Ada yang penting, sesuatu penting hanya dilihati. Nah, kita ini kada lihati terus. Nah, ini pang tabuang-buang waktu kita kan, tabuang-buang. Mbah tuntung sembahyang hanyaram. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Sudah muka. Nah, laku ada chat masuk kan apa? Itu pang dah. Jika kawatu sambil sembahyang kan sambil beciteng juga. Bapisian sambil sembahyang kan nah, ulah anu video call. Allahu akbar. Supaya kawan tahu pada sembahyang. Hungang bener karena. Ngerti lah hungang lah. Ya, hungang tuh ungulan ngarannya. Hungang bahasa kami. Nah, banyaknya bersalawat karena Rasulullah pasti membalas orang yang mengirim salawat dan salam kepada beliau. Walaupun salam kita ini kada mendengar jawabannya kita lah. Padahal Rasulullah tuh menjawab toh, tapi telinga kita kada dengar. Beda orang bahari ya. Orang bahari bila mau ucap assalamu alayka ayyuhan nabi itu langsung dijawab oleh Nabi Muhammad, talinganya mendengar, talinga orang yang di belakangnya pun mendengar. Zaman siapa? Zaman Al-Habib Ali bin Alwi Khala Qasam. Habib Ali tapi diamnya di kampung Qasam. Qasam itu tempat di mana kelahiran Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Simtud Duror. Jadi sekitaran Siwun gitu. Di Qasam inilah hidup Habib Ali bin Alwi Khala Qasam. Beliau ini punya karomat bila membaca assalamu alayka baik di luar sembahyang atau di dalam sembahyang langsung dijawab spontan oleh Nabi kita. Bila sidin baca assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, Nabi langsung menjawab wa alaikassalam ya syekh. Didengar oleh jamaah na umpat berimaman lawan sidin. Itu zaman sidin biar. Banyak orang luar negeri hendak mendengar suara langsung Nabi Muhammad datang ke masjidnya beliau. Umpat lawan sidin berimaman. Bila sidin baca assalamu langsung tuh suara Rasulullah timbul sama sigitan dengar. Wa alaikassalam ya syekh. Talinga sidin bersih mendengar salam Nabi. Talinga kita nirigat. Banyak nama halang.
Telinga kita banyak dosa. Makanya kita kadang dengar jawaban salam dari Nabi Muhammad. Karena kebanyakan dosa telinga kita. Kebanyakan mendengar ghibah. Kebanyakan mendengar provokasi. Arti lapian provokasi. Provokasi itu bahasa wayahine. Bahasa orang tua bahari anjur atar pandir. Provokasi. Manusia nang ketujuh memprovokasi disebut provokator. Itu bahasanya. Ngerti juga kah? Bahasa orang kuliahan gitu. Biar kada kuliah bisa juga nah spekulasi itu ngerti ya juga. Bahasa orang kuliahan lah kayak itu kan. Nah unik juga bahasa nang kayak itu leh, unik juga Pak. Mana kisahnya tadi? Provokasi tadi lah, provokasi. Telinga kita di ketujuh dengar anjur atar pandir. Ketujuh mendengar orang betutuh kapayang anom. Paham lebihan? Orang beluntau, ngerti lah luntau? Ada ngerti pulang? Luntau itu bahasa kita dusta. Luntau yang ini jurang keluar, besar luntau pemuntungan gitu aja. Pendustaan bahasa kita. Luntau tuh. Hanya tahu pulang pian lah. Nah, ajas tukum. Luntau. Jadi banyak tadi deh lah. Calong tadi. Cumong, manayuto, luntau. Nah, 4 buting dah bahasa keluar tuh pian tahu. Jadi mun kakak luar ada bingung lagi. Besar luntau ini jurang kalau berarti pendustaan tuh kita. Luntau itu artinya ketujuh betutuh, ketujuh mangamihi orang. Nah, betutuh kapayang anom bahasa kami. Marudeh aja dusta. Ketujuh nangar habar bohong. Telinga nih dosa. Atau telinga kita banyak mendengarkan musik-musik yang melalaikan kepada Allah. Lagu-lagu yang melalaikan kepada Allah. Lagu-lagu wayah ini deh. Lagu-lagu nang kurang ajar banyak. Itu kan betiktok oleh hati. Maka betiktok hari-hari kan akan betiktok lagi sah. Lagunya jugitnya sorong sintak. Jugit sorong sintak. Sorong ke muka, sintak ke belakang. Sorong ke muka, sintak ke belakang. Jugit. Nah, tengah jembatan berjugit sorong sintak. Lagunya makarin. Pak, ya tahu lah artinya makarin banyak. Makarin. Oh, makarin